FPNCC hpung shang hkrai rai nga ai SSPP, SSA hte TNLA shada gasat poi byin ai shiga, dingdung daw amyu sha rawt malan, dap hpawm hpung FPNCC malawm ni rai nga ai SSPP, SSA hte TNLA hpung ni Namtu ginra Mai Ye mare makau kaw gasat poi byin ai lam, SSPP shiga dap na Bumu Tsai Bung Han BBC de tsun wa ai kaw na chye lu ai. Mai Yin hte Mai Nan mare lapran SSPP ni dap jung nga ai shara makau kaw, December 5 ya shani, shana hkying 9 kaw nna hpang jahpawt hkying 1 AM daram du hkra gasat poi byin ai re hpe chye lu ai. Gasat poi byin ai hta lahkawng maga na hkala nba hte hkrat sum ai lam hpe hkrak tup n chye lu shi ai rai tim, ndai gasat poi gaw yu maya ang kadut byin ai gasat poi n re hpe chye lu ai. Ya na zawn gasat poi n byin shi ai shawng e, TNLA ni dai ginra de sa nna, Ta-ang ginra re majaw, dai ginra na masha htinggaw jahpan ni hpe TNLA de sa jaw ra ai nga tsun ai majaw, shada n hkrum n ra, byin hpang wa ai re hpe chye lu ai. Namtu ginra gaw Ta-ang rawt malan hpung ni madung shamu shamawt nga ai ginra rai nhtawm, 2008 na ningpawt ninghpang gaw da tara hta dai ginra ni hpe Ta-ang ni a shara hku masat shalawm da ya ai re hpe matut chye lu ai. Lai wa sai ten, TNLA hte SSPP, SSA ni a lapran gasat poi loi li byin nga ai rai tim, ndai lang na gasat poi gaw sawng dik ai re hpe mung chye lu ai.